Kwana chingaki chi'okora okoigorwa kw'ebirasi ebiya ase esukuru iga ime y'ekaunti ya Kisii. Ololtua nigo chingaki echio aenekirie omokia bw'eserekari ase esecta ye chisemi. Mimi kama PS wa Basic Education, mimi pia nitatembea na nyinyi ili mambo ya elimu isidi kupanda juu, isidi kuendelea vizuri. Ombi langu tu ni moja, ya kwamba tushikane pamoja, amani ikuwe katika mashule yetu, tabia nzuri ikuwe katika mashule zetu, na mambo ya kusoma vizuri. Sisi kama serikali tutafanya jukumu yetu, na nyinyi pia mfanye jukumu yenu. Ase omoiga oyio bw'egekerenwa nabarai ao egati yabo omojumbe bw'ense emeiga omosike Doctor Daniel Manduku, omosike Zairi Janda korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache, omo MCA omochore bw'ecounty ya Kisii omosike Dolphin Bwari egati y'abande. Ololtua nigo chingaki echio boigo akwanire omoroberio omoyia bw'okoenekia amasomo ase chinchera chi'ekerero aikire ase chisukuru goetania chimisato ase rongo rwa Gusii. Oboria bono Okobwaterana erio koyoikerania. Na tuko na digital literacy program ambayo tutakuwa na digital devices na I mean, tutakuwa na digital boards pamoja na tablets na shule 332 katika eneo hili la Kisii zitafaidika. Ase ensemo ya siasa, okoboria nigo kwabekwa gwokogenderera kobwata ase eserekari ya Kenya Kwanza, boigo siasa chi'ecounty ya Kisii. And I want to send a message to my brother Dr. Fred Matiang'i. Wewe ni mtoto wetu, wewe ni ndugu yetu, you are our brother, you are one of us. We want you uje na hawa viongozi wengine wa Kisii tumuunge Rais William Ruto mkono ili tusonge mbele. Inche ekerogo nkorigia nekerogo ki'obo women representative 2027 kong'anchera more toche amakori ime. Mweshimiwa Manduku egasi eye gwakorire nengiya, ebirasi ebi iga gwatoroseirie naende egento nkogwakera mbuya mono. Epaara nere ekonyora etochandete. Ruguke roka bakaibacho, ndiabegetwe, bono nerami yoka togotaarera. Gaki igo tari buya? Nkorwa teri getaseni kia Getembe, korwa iga Hema Chitago, ewodi ya Ichuni, ime y'ebunge ya Nyaribari Masaaba ekaunti ya Kisii, ritarane ngorokwo Daniel Ontiri.